Ferang keri hinke tabungni o jarago wan sugisi maya. Tamani hinke ferang eba keba current baise joto samungno tabungni o jarago ongoi tongo. Belakena jongjala kesajak Bisramganjoni bisingo khobjangnai rangmala kamini lukurok. Tamani hinke o amchayo thangnai talni jora rumui current eba keba ferang keri. Ferang keri ongoi ferang naikolnai rok adong rokno bo barbar phone khlai sahor phanose tabuksak jorati khoroksa phano electric department hindi eba keba hapangni adong rok phano hindi o amchaini ferangno swnamnani chaitungmung eba keba chaitungnani mangpli nukjakya abahaikeno jongjalni koktoma rokno koktoma thumnai buddhadev burma bai kok sagoi khnarikha o amchanino khoroksa chakrajuk senati deborma mungui norokbo khnaneri chini koktoma thumnaino bo tamo hini saka diri report chumui tv Kami wongke busuk din dogler ka karan phayang mani. Kami wongke 2 mas ni bara sorry. Are mas ngana. Tamni bagale karan nok phayang ka. Samni boy pai mo. Geng nostong thaka geng phati thango. Geng phati mani pore kono request koroi kusu koroi. Besung post ong jaka nai phine koroi. Karan thimote maya sala robo masala machine busara sala ro buri rong chung majum porke tong college porke tong pori maya karan thimote maya. Yaun bagi sung samojangi taka onek kost ong jaka sung omo sung asu ton sini subidar khanya bakai ang jano ko mono. Engkangke karan ni je office ni borok phai rok dana pheja. Office ni wor kon phon nai pheya. Nai pheya ko. Da kon khus pata koroi. Engke karan ni office thangi ja janok la karan nok ni ma. Thangi janok jak. Janok jangna borok phai nai pheya ko na. Janok jak janna pheya ko borok. O kami ni mung khatamo. O kamni mungka rong mala somra bina para. Busun number wat dong namo. Musari number wat kelai. Sanya mar wat na. Engke tabo je nok ni karan jengjal moi tong mani mo belai hamyang jok katana. Tei rok mani ya. Kam hamya basare mala apol le sokonya sasta sinoro karan kostong tong date. yabon bagai sing kisan nayo. Karan ni bagainya. Ni mung kha. Ani mungke senati debrama.